yang indra menyawisalu inggih riwao mandeg daging penyawis ida sang prabu maya denawu sakadia sapunika Nuline mangkin nyawis linggih ide Betara Indra. Wanto gelar i Dewa Daging penyawis linggih ide yang indra uduh. Ne kedewa mayo denau. Yen saja tua ane jani gegelaran idewone wone ngelarang ane madan rajo yoga ane pagahang ban Sajamanu Saja dhano sastro nga tuah sajjo dewa nga. sing jepeleh njen dewa nganudin tekening kekecap sastrone ne nganudin ane madan dhano sastro dewa nang ingpanyak kepuniki <Sanye> <Sanye> sawireh i dewa meraga pradnyan i dewa suba meraga wage sing kengkeng antu dewa sing masalah i dewa nglarangane madan raja yoga sake walu kengkeng nunuke tekaning panjak-panjak i dewe ne banyak tamat apa buin ide liu ngelah panjak ane sing lempas tekening ruo binedone jele melah Dua ketekaning blog, yen dua dong subuh Kewalo ken ken panjak idewone ane blog totonan dewa si ana kewang manuwat Iye nuju lantas tekening panjak idewone ane juga ane blog totonan dewo sinah lakar singi dayang nutin manut sekadi pari krama ngelarang ane madan rajo yogo ne toto nandewo boe sek apang nah jening sang mayo denawa idewa ane janih ada buat pitutthur manira tekening idewa pang sida tatas nawang idewa wana oh, no, gagat bali dining ane sandang tatasang ban idewo sing jadolen Wat pidab-dab gumi jagat bali pemekas dewa. Ya na sare jaga ngat. Sing jadulian nyen cening iadnyo totonan dasar gumine. Gumi bali tenenan tua, Medasar benyadnya, Tuk itu jening, Yen yad nyone, <Song> Singkat sakeke walau yin pradene lantas idewa megatangan nem Maaci idewo sing turangan Ne Ilang dasar Iilahdashar Bali duwi Sawireh yadnya pina ke dasar gumi baline ne iye dewa megatang aci megatang yadnya sina gumi baline tanpa dasar pedasar dadena cening sinah o wa... jagat Bali ne buka wawangunane cening inarga mayang benbapu tan pedasar sinah yulakar usak kitu masih gumi bali tan peyadnya sinah rug jagat idewone gumi baline usak kitu cening nah Ma yo denawa ma nimba ing rewau sakade daging tel pengandikan ida yang indra Mekadi sang Prabu Mayodanawo nenten jetrima risa jeroning bawasi yang Indra nemangkin digelis nyawis sang Prabu Mayodanawo e kiyang Indra nganing daging penyawis ide sang Prabu Maya Denawa eh Nete te dewa yang indro dewa do pesliunan munyi dewa do liu ngomong dewa dini di, di arepan tiange liu saja ngelah tutur. Subuka subdini ne degumine. watakeng dewone liu sajo ngelah tutur, liu ngelah piteket-piteket kemo main ngemang dharma wacana. Nang engasuk semane nga adang liu saja ngelah tutur liu saja ngelah munyi sake wala munyi tanpa bukti patuh tekenin omong kosong watekeng dewone mekejang. geken gegalaran citia ngang sing nyak anuwun apa ane jani iye lantes adungang arepe tekening gegelaran tiang ane madan gegelaran rajyo yoga dong bedik singnya pun sing Sinyak mecing nang bedik sing anut nah, entuk kejang nakin ken kena ki dewa nah yen subuh ke ken ken nyat idewone lautang-lautang ora tekening tiang di tiang lagar ngareping sakwala sebisoe dewang orang kengken nyat idewone ngadu ka wesesan ngadu kesatian di lemah ngadu hmm. kesatian di pedang lautang orahang tiang sing lakar mundur atapak nangkepin kawisesan idewone ya iya Yang... hantukan sekadiasa puni ke penyawis sang Prabu Mayo Mubeh hehehehe Dewa erang tansipi mekadi pekayunan idul yang inderawan Rarizindu Gertan gati Nuli gelis Nemangkin ide yang indre nyawis Maduluran Mengah keberah mantian Wiakti penyawis Idonea Ecai Denang wabagun Daging penyawis itu yang indruk Eh ke ibu maya dan tua Tuah mulu saja ibu tetrahan detail Bengkung murugade kena ibu ni Tuah TUTUR BENANGAN DONG YEN MONTA MANIRA MAPI TUTUR TEKENENG dewa DONG SING KRESEP BANG MUNYI JAG SING NGERTI dewa TEKENENG PAMUNYIN MANIRA SING COCOK IDEWA BANG MUNYI LEMUH TENENAN IDEWA <mulogana> e <bo -tuhu> YENENG KETO MULO KENAK IBOD TUKU Sake wala yen tuah mulo keketo ane pesaja, Dadi tetujon ide ya. Kai mulo lakar ngeraja buat sepetekan kai mai tuun ke gumi Bali sing jadolen Tuah mulu misadil ngerejek kana kibuk ibuah sa <Sing> khamancu urip cai sadia anake buku manirut tuun mai kagumine mulu lakar ngamatiang ibu, ngamatiang momo angkarone ane ada di gumine rakentin yes yeah! yeah!